Ya Allah, si kuasa, si bersifat Rahman Rahim. Icanin agama panjak Ne selamet gamaq nadai. Sareng pare kulawargi sami. Bekurnan patuh pajung. Idup mati dalam Islam. Leq negare dunie lan akhirat. Mudah-mudahan gamaq segale hajatan pelungguh sami niki teijabah, insyaallah Subhanahu wa Ta'ala, teicanin keselamatan gamaq dawek. Mudah-mudahan tang atas ide pelungguh sami niki terbentuknya kampung budaya adalah pemersatu masyarakat, khususnya Desa Kota Raja niki. Dan dawek tiang tunas Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.